Hello everyone, joto na hain hailam shoga ne channel te se katal video o hinkem tabo hinke ang no ning khojak bazar kisa khaina gira nahi hinke saisung susung bole bazar khaiyoni robo kisa selo ruta hinke basai no bo phaidi hinke phaya bono kono mete ro sal charoksi na hawi na hama ota hinke bon bangai saisung thang tongo lek chomoni bazaro thangrano tomarok ma naigirano bazaro banga suk video ro kahma ke khaime aphanang nai haphano je ang chakma sak chagui toi phainai ta hingke thangai tongo saisung satung bo tunglangmani tabok hotat sa satung tungmani tis thailaini hamle hake satung tungkheba hingke thangoi tongo asokle chalia mane khe ang tongmani bai lek chomoni bazar ta hingke thangoi tongo saisung no tomarok ma maya naigirano hingke nai tongdi nirok joya khe ani chikon sa video rok blog rok swnamani rungya hingke naidi aro ang tok bahang kisa nawani hi nai tongo hingke ang tabangkhe nogo si sokai pailaha pai toipai pailaha hingke naidi tomarok pai toipaikha nai nungkhana mulok bosok sikambuk chakumara donia hingke tei sejana kisa pai toipaio saisung susung bole hingke yang bazar bag bo tuijak sati bo tuijak hingke ang video rok asok khaimalia hingke je khaimani khaiui toipai phaila nogo nirok nukha himoi kwthang hingke nirok joto no ang haina hai tei belai khe hambai maro naije ani video nai tongnai rok no hingke amo tok baha rok sungjaknai hi kisa toipai phaila ta hingke yang khe mangso kisa toipai phaio saisung sanai bole hi kwbang palia ta hingke nirok comment rok khaiui mwsa swkang no swngnani rok muchunglaha hingke swngdi ang nirok swngha question khai ang answer rok ronai hingke jotono no teisa hai hambai maro phio hingke ang asuk bwhai video rok kaha swnamani rok rungya mane edit rok bo haino ang asuk khaimani rok rungya ta hingke nirok haphano sabai di loge tongpaijak di ang twlwk swrungui tongo nirok no step by step ang blog rok swnawi phunukmani hingke jotono no nai tongmani bagui haino hai teisa hambai sirok phionai hingke naidi ani mui kwthang belai no taja le wnglaha dopha o khaimani bele hingke mono ang sungui tomarok no tini sungjakrani sia amo shukrobar jora amo ang je nogo thaiya sakjoro ta hingke nai tongdi joya khe hingke tabuk hingke ang muilok bosok no helai nagranai muilok bosok no chasinai hi wasol ta hingke chaya phano ta kwtal foro khe helai narmani hangkugu mane hingke hoi pailaha hingke tongya de hoi pailaha hingke swnathokya hai wngpaio ta norong khe bon bangai ang kwtal foro no mui helai thokjago bon bangai helai nasinai hi helai laha hingke nirok ano comment khaisa piti do bomo hai video rok no tobonai toma khaimani rok video naiyoni muchung ang ani oro ang ba video khai phano tei ani oro bo tang swnai mami sungmani kugrok kisa nogo ang bahai khe tong kugrok bohai rok simi se nuksinai hingke tei ang boro jaga rogo kisa masa thangmani rok bohai rok kaisa se wngsinai ba tei extra tomarok swnamnai tomarok khaiya tomarok khainai ang bo bujimai ango hingke norok je nai tongnai rok bomahai rok no naiyoni muchung rok kisa sai khwnarudi ano hingke ang omonai phunukmani try khainai ta hingke rinai rok kurti rok ni collection rok de phunuknai rohi ang waisa uansukgo do hingke nirok sadi rwchano je ang kurti rinai rok ni ani collection rok phunuklaha hingke manikhe ani oro bomahai rok rinai rok tongo akorok bo phunuknai hingke nirok chajakha hingke sadi comment khaiui ang phunuknai hingke nirok mane just fan thung ta just fan video manekhe bono fan nai muchuk tongha nirok ni bwkhani muchungmani naimani muchungmani tongkhe ang phunuknai ta hingke prank video rok rwkhainai hingke tei bomhai video rok khainai kisano nirok saha hingke chao ta hingke sadi jotono nai tongnai ani viewers rok no ang nirok bai sibele ang ba hingke bon bangai nirok je naithokjago bohai rok no ang video toipaimani kisa saktharnai hingke saisung bole bon bangai tabo hingke ang helai pai bailaha le chakumara bai muilok khe sungsinai hi ta hingke chakumara bai muilok bosok khe sungsinai hi berma bwtui sungnai hingke tabo hingke ani le yang mosol hingke tei pias tungprui siphiyo kogui ang baksa khailaiha hingke tabo ang mono muirok rosoi rok bai sinai ta hingke muirok rosogoi bok sai rok sinai hingke
mangso kisa omo sungsnai hai hima sokla hanta hingke tama kainui ba saisong susung ba amo basi salsa sapung salni rok si sao ang waisa mamung sunglaha hingke no hingke boni bagui no ang sungmani video rok bo kwbangma khai do kisa masa khai hingke aki rogo bo sungmani video rok kwbangma khai hingke oro akaijaknai sungmamang hingke boni bagui ang chamaya wngoi boni bagui noro kisa sairokla hingke chawana bagui hingke naite oro jaga ni o ang boksai rokla tamui no hingke tamo no kholooi rwswnai je moya sakjora ang tei pio gya hingke boni bagui nai tongpili.